I think with the rising price of oil and the financial collapse in the US at the moment, I think globally we are reviewing, people are questioning the pattern of development that we have been following. Everyone knows that it is not sustainable, but the decision needs to be collective, and this is where we are. How do we get to the point that the decision can be collective? But it requires both collective and individuals. I think the condition is that people want some alternative, and what alternatives is available? The only thing that I see available is this gross national happiness philosophy and also the self-sufficiency economy of the Thai king. These are alternatives, but I think every culture would have to find its own adjustment, but there's a need for adjustment. The same pattern, the traditional pattern of development is not sustainable. That's recognized. And even the economists, top economists in the West, from England and the US, also recognize it, but they are looking for alternatives also. I think small and developing countries like Laos, I think, and Bhutan, and even Thailand, should show the lead and be the lead in this area. I think it can be done. I think the word ESD, Education for Sustainable Development, sums it all up because it shows the interdependency between education and sustainable development. The two are interdependent. If you have good education, only then you can get sustainable development. And sustainable development as being practiced is also a showcase for education. So the two are helping and building on each other. So if you have good education and good development, and it builds itself up, it feeds us on each other, yes. Actually, the young people are the victims of the media. And the young people are actually the potential agents of change. And the media penetrates every corner of our life. If you put the two together and bring out the positive side of each of these two components, I think the combined force can be very strong agents of change. There are a lot of good practices of sustainable development in the world and also within different countries, developed or developing. The problem is that we are not linking the dots of these best practices. And digital technology can play a very important role here. For example, it can communicate or demonstrate that a good practice in one place can be captured digitally and then replay and show in other places. And they can set up a network of these best practices that the local people can actually record and do their own films, and so that can be a system of sharing of information, even without going through the airwave which is being monopolized. So the people can share the CDs and the DVDs, for example. The DVD players are available quite cheaply, quite affordable, and most people they do know how to use it. And therefore, the conditions are right, except that the educators and the development people are not using these tools as well as the entertainers and the commercial people who are making millions or billions of dollars out of entertainment and business promotion.
we, the educators and development workers, should learn how to use these tools at the moment we are being used by these tools instead of the other way around. People would not be given only one set of information. With digital technology readily available at affordable price, I think people can look at examples from different places, and that's like a database for them to tap on and select what's appropriate to them. And of course, technology is only a tool, but we need the people with the ability to screen the information for the most appropriate and use it wisely. I think we need to go hand in hand. It's not a substitute of human beings, but it's a tool, a very important tool, and we should be using it for education and development. Young people should be more involved in creating the media and also disseminating the media, whether radio or television. I'm saying that because the media right now, as it is one-way communication tool, and it's literally a weapon of mass destruction, and it's available in every household. And therefore, we can turn this weapon of mass destruction as being used now to something very positive. If the kids are, if the kids can regain, the new generation can regain the airwaves, and they take hold of what contents to be disseminated out, I think they are the one who are the agent of change. We should give them this tool for change. Right now, the tool is being used not for change in the positive way, but for change for, I would say, more destructive, because it promotes greed of consumption to the point that our Mother Earth cannot support, and we continue to consume. And to tame this greed, I think if we make the young people realize that what is left from this generation's consumption would be available for the next generation, and the new generation has to take greater participation in preventing the depletion of these resources. I think that would motivate them. And I think the young people are really the key, and communication is the tool they should use, and education is the channel or the structure that these young people can be part of and bring about education that's more for sustainable development. I have tried out giving a video camera to illiterate young people in the very remote areas. With proper guidance and coaching, I can see that they can become camera literate very quickly. And once they know what the camera can do, they get so motivated. And only not them, but the whole community participated. So it becomes like a big festival. And when they see the thing capture and replay, and the pride and happiness in their face is very rewarding. And I think we should continue to have the young people and the disadvantaged people be their own stars rather than relying Hollywood or Bollywood stars. It's possible. We have demonstrated. And also we have given small camera, a digital camera with DVD movie feature on it, and let the teachers, and with the young people facilitating it, the teachers practice their best lessons. And with the best teaching style and approach, they can share the DVDs of these, what we call tutoring films for teachers. And the teachers are also so motivated. And we can go on the radio program also, have young people
airing their own programs, and with the young people wanting to hear the voice of their colleagues or their friends, they zoom in and listen to their friends, and instead of listening songs and music that from far and from abroad. So it has been proven here in a Lao context that it can be done. The question is, how do we do it systematically so that there will be integration, streamlining, so that it, our strength will be more than the sum of 1 and 2. We should not wait for education for sustainable development to be given to us or managed by somebody from outside. We should start from within, from the own society. And individuals is very important. You start with yourself. If you say, okay, this is a sustainable lifestyle, you should not only expect others to practice, but you start with yourself. Be the change you want to see, like Gandhi has said. And I think it's still very relevant. But to get young people to come to that point of making the decision of changing their behavior, I think you need very kind of stringent or rigid initiation. And I do that initiation by taking the young people into the temple. Let the monk has been trained also to communicate to young people. Let the monk talk to them of their interests. For example, the Lao kids want to know, does ghosts exist? Does heaven and hell really exist? And the monk, the trained monk, will relate these issues to real life. If you do bad things now, you will suffer in this life. It's not the next life. So that they make the connection between bad behavior and the repercussion that they would get in this life. So that would change their behavior, make them calmer, and less being driven than by the commercialization and the mass media. So they are more themselves, more self-confident. Basically, before you want to change others, you have to start changing yourself first.
จนถึงขณะนี้ยังไม่มีข่าวคราวความคืบหน้าใดๆนะคะเกี่ยวกับการหายตัวไปของนักพัฒนาชุมชนอาวุโสของประเทศลาวค่ะคุณสมบัติสมพรหลังจากที่หายตัวไปตั้งแต่วันที่15ธันวาคมที่ผ่านมาวันนี้ภาคประชาสังคมในไทยได้จัดงานเสวนานะคะแสดงความเป็นห่วงในเรื่องนี้และเห็นว่ากลุ่มประเทศในอาเซียนควรจะต้องผลักดันเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันโดยเฉพาะเรื่องสิทธิมนุษยชนค่ะวันนี้องค์กรพัฒนาเอกชนหลายกลุ่มร่วมกันจัดเสวนากรณีสมบัติสมพรส่งสัญญาณอะไรกับประชาคมอาเซียนมีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงท่าทีของรัฐบาลลาวซึ่งยังคงนิ่งเงียบมีเพียงการออกแถลงการว่าหน่วยงานของรัฐไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนายสมบัติแต่ไม่มีการตอบข้อสงสัยที่ได้จากหลักฐานกล้องวงจรปิดว่าตำรวจที่เรียกให้นายสมบัติหยุดรถและนำตัวไปสอบสวนเป็นใครและมีวัตถุประสงค์อะไรขณะที่รัฐบาลของแต่ละประเทศในอาเซียนให้ความสำคัญสูงสุดกับการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่ดูเหมือนจะเพิกเฉยกับผลกระทบจากการลงทุนที่เกิดกับชาวบ้านที่ไม่มีปากเสียงซึ่งการหายตัวไปของนายสมบัติเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะของการใช้อำนาจรัฐคุกคามสิทธิและเสรีภาพในการดำรงชีวิตและแสดงออกของประชาชนในภูมิภาคก็ตั้งคำถามว่าตอนที่อาเซียนจะเป็นตลาดเดียวนี่เราสนใจชีวิตของคนเพื่อนบ้านอาเซียนด้วยกันซึ่งหายไปหรือเปล่าใช่ไหมคนอย่างอาจารย์สมบัติก็ต้องถือว่าเป็นคนที่มีความสำคัญมากทางสติปัญญาในภูมิภาคนี้และอาจารย์หายไปนี่ก็ต้องถือว่าทำให้เราสะดุ้งเหมือนกันว่าคนที่ชวนให้ท้องภูมิภาคเรามีการพัฒนาที่มีความสมดุลมีการพัฒนาที่ยั่งยืนและสนใจคนหนุ่มคนสาวรุ่นใหม่อยู่ดีๆทำไมหายไปทั้งที่ไม่ได้วางตัวเป็นศัตรูของใครเลยนะครับก็ทำให้อาเซียนจะต้องช่วยกันรับผิดชอบด้วยนางอังคณานีรภัยจิตเทียบเคียงกรณีนี้กับนายสมชายนีรภัยจิตสามีซึ่งหายสาบสูญไปเมื่อ8ปีที่แล้วจากการทำงานเพื่อปกป้องสิทธิของคนเล็กคนน้อยในสังคมเช่นเดียวกันนะคะแต่ขัดแย้งกับแนวทางของรัฐรวมถึงอีกหลายกรณีทั้งในไทยและประเทศเพื่อนบ้านซึ่งยังคงนิยมใช้วิธีการอุ้มหรือการบังคับบุคคลให้สูญหายเพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐยังเชื่อว่ามีผลต่อการปรามแนวคิดที่สวนทางกับฝ่ายประชาชนมีอยู่นะคะแล้วก็เป็นวิธีการที่ก็ใช้ในหลายๆประเทศอย่างแพร่หลายในอินโดนีเซียในฟิลิปปินส์นะคะเขมรลาวก็มีอยู่ทั่วไปเพียงแต่ว่ายังไม่มีการที่จะมาสร้างมาตรการที่จำเป็นเพื่อจะยุติอาชญากรรมที่มันร้ายแรงนี้ค่ะในจรอึ้งภากรผู้ได้รับรางวัลแม็กไซไซในปีเดียวกับสมบัติสมพรเห็นว่ารัฐบาลลาวไม่สามารถปฏิเสธความรับผิดชอบต่อการหายตัวไปของนายสมบัติและประชาคมอาเซียนต้องร่วมกันแสดงบทบาททวงถามโดยต้องเลิกอ้างนโยบายการไม่แทรกแซงกิจการภายในของกันและกันที่เป็นอุปสรรคต่อการตรวจสอบเรื่องสิทธิมนุษยชนReturn สมบัติ Return สมบัติ Return สมบัติ Return สมบัติปล่อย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 สมบัติ Return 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 สมบัติปล่อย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 สมบัติเสียงจากเยาวชนเวียดนามอ้ายสมบัติสุนทรเราต่างปรารถนาสิ่งเดียวกันนั่นคือสันติสุขเพื่อโลกที่นายโปรดอย่าได้มีการโอกาสในการสร้างสันติภาพที่เกิดขึ้นในโลกของเราโปรดให้ความยุติธรรมแก่อ้ายสมบัติให้เป็นอิสระให้ความเป็นยุติธรรมในโลกนี้ขอให้เสียงนักกิจกรรมสังคมท่านนี้ถูกได้ยินอ้ายสมบัติควรได้รับอิสระและเสรีภาพ Youth Voice from Laos. Lao citizens are looking for real peace, real democratic governance, and real justice in the society of Laos. Free อาจารย์สมบัติสมพรเสียงจากเยาวชนลาวพลเมืองในสังคมลาวกำลังเรียกร้องสันติภาพอันแท้จริงการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันแท้จริงและความยุติธรรมที่แท้จริงขอให้สม
Cambodia. Ajahn Sambat Sompon is a great role model and a realistic practitioner, bring sustainable development in terms of education and food security in Mekong region. With his great contribution, strong commitment and high motivation, is a great asset for the young generation. Please bring Ajahn Sambat Sompon back home safely to our Mekong region. เสียงจากเยาวชนกัมพูชาอาจารย์สมบัติ สุนทรคือบุคคลต้นแบบที่ยิ่งใหญ่และเป็นผู้ปฏิบัติที่แท้จริงท่านได้นำพาการพัฒนาที่ยั่งยืนในด้านการศึกษาความมั่นคงทางอาหารมาสู่ประเทศลาวและประเทศในลุ่มน้ำโขงสำหรับพวกเราแล้วคุณูปการของอาจารย์สมบัติความมุ่งมั่นอันแรงกล้าในงานพัฒนาคือต้นทุนเป็นดั่งของขวัญชิ้นวิเศษสำหรับคนรุ่นใหม่โปรดนำอาจารย์สมบัติ สุนทรกลับบ้านอย่างปลอดภัยสู่ลุ่มน้ำโขงของเราYouth boy from Myanmar, let justice bring the human being welfare and dignity. We are born free. Bring Ajahn Sambat Sompon back. Let protect freedom. เสียงจากเยาวชนพม่าให้ความยุติธรรมนำมาซึ่งสวัสดิการและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เราเกิดมาพร้อมเสรีภาพโปรดนำอ้ายสมบัติกลับมาร่วมกันปกป้องอิสระและของพวกเรา Youth boy from Thailand.The disappearance of Ajahn Sambat Sompon should not be just another news on the paper, but it should urge us and the people in the society to question that is that fair for a person like him who devote his life to work to protect others people's rights, but his own right is not protected. เสียงจากเยาวชนไทยการหายไปของอ้ายสมบัติ สุนทรไม่ควรเป็นแค่อีกข่าวหนึ่งบนหน้าหนังสือพิมพ์แต่มันควรทำให้เราผู้รับรู้เหตุการณ์และคนในสังคมเกิดคำถามว่ามันเป็นเรื่องยุติธรรมแล้วหรือที่คนที่อุทิศชีวิตทำงานด้านปกป้องรักษาสิทธิให้กับผู้อื่นไม่ได้รับการปกป้องการใช้สิทธิของตัวเองMr. President, I want to stress very clearly the disappearance of Sombath Sompone is the most worrying example for the practice of arbitrary arrest by elements of the police. The world is watching this case very closely. I urge the government of Laos to do its utmost to find and release Sombath Sompone. I call on High Representative Lady Ashton to make it absolutely clear that the outcome of this case will be a benchmark for the rule of law in Laos and that it will be crucial for the judgment on whether or not Laos qualifies for an enhancement of our relations, including trade relations. I welcome that our colleagues from the ASEAN parliaments have already endeavoured on a fact-finding mission to Laos, and I call on the ASEAN Human Rights Commission to establish immediately an inquiry committee to investigate the events surrounding the forced disappearance of Sombath Sompone. And finally, we will watch it closely in the future because Laos has to understand that we will make the rule of law and respect for human rights as well as environmental and labour standards a precondition for the further relations between us and them. Thank you.รายงานของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนเอเชียนเกี่ยวกับการหายสาบสูญแบบลึกลับของท่านสมบัติสมพรนับตั้งแต่มื้อท่านสมบัติสมพรได้หายสาบสูญแบบลึกลับไปในมื้อวันที่15เดือนธันวาคมปี 2012ทางรัฐบาลลาวซึ่งถือตนเองและประกาศว่าอันสำคัญในกองประชุมครั้งนี้ได้ตกลงกันว่าจะสืบต่อนับถือสิทธิของประชาชนในการเลือกระบอบการเมืองได้ทำตัววางเฉย
โดยในคันธมิตรก็ทำท่าตีราคาว่าทานสมบัติสมพรอาจมีการคัดแย้งด้านผลประโยชน์ธุรกิจส่วนตัวบางภาคส่วนของรัฐก็วางตัวและให้ข้อมูลแบบปัดๆไปๆแทนที่จะรับผิดชอบและกำสภาพการออกมาแจ้งแถลงการถึงขั้นตอนของเหตุการณ์ว่าเป็นแนวใดการสืบสวนไปฮอดไสตามวิธีการของประเทศที่มีกฎหมายอันศักดิ์สิทธิ์เที่ยงธรรมและมั่นคงท่านสมบัติสมพรเป็นคนลาวที่รักชาติรักเพื่อนร่วมชาติโดยได้อุทิศตนทั้งชีวิตและสติปัญญาที่ได้เรียนมาหมุนไส้สร้างประโยชน์ให้เพื่อนร่วมชาติที่ยากจนให้ได้เกิดประโยชน์และมีชีวิตดีขึ้นหลีกเลี่ยงคัดขวางนโยบายการนำพาของภาครัฐนานกว่า20ปีมาแล้วความดุมันภาคเพียรเสียสละอันสูงทรงดังกล่าวและปราศจากการเห็นแก่ตัวท่านสมบัติสมพรได้ถือรับรู้จากเพื่อนร่วมชาติว่าเป็นพลเมืองและนักพัฒนาการอันดีเด่นความดีดังกล่าวนี้ได้แพร่ขยายกายขอบเขตชายแดนของประเทศลาวไปยังประเทศเพื่อนบ้านในครั้งหนึ่งสปป.ลาวได้ส่งท่านสมบัติสมพรไปปฏิบัติการอยู่ประเทศเขมรเพื่อขยายประสบการณ์และพัฒนารูปร่างความยากจนและตอนกลับประเทศก็ได้รับความสมเสยยกย่องจากประเทศเพื่อนบ้านของสปป.ลาวคือเขมรเองด้วยความดีดังกล่าวได้แพร่ขยายไปยังบ่หยุดยั้งทั่วถึงกลุ่มประเทศเอเชียนและประเทศต่างๆในยุโรปที่ให้ทุนการพัฒนาต่อประเทศลาวท่านเองได้รับรางวัลแม็กซาไซในปี 2005 ในจำนวนนักพัฒนาชุมชนดีเด่นทั้งหลายทั่วเอเชียเมื่อข่าวการหายสาบสูญของท่านสมบัติสมพรได้แพร่ขยายออกทั่วโลกทางสากลได้เห็นว่ารัฐบาลสปป.ลาวบ่เอาจริงเอาจังต่อการหายสาบสูญของท่านสมบัติสมพรเลยทางองค์การ NGO จำนวนเกินกว่า60องค์การพร้อมด้วยสื่อมวลชนใหญ่ๆซึ่งมี New York Times The Nation Wall Street Journal The Diplomat Economist และสื่ออื่นๆได้ตีแพร่ข่าววิจารณ์ต่างๆซึ่งนำความเสียหายมายังคณะนำพาที่ห้องตัวเองว่าสลาดสองใสแล้วนะคะที่นายสมบัติสมพรซึ่งเป็นนักพัฒนาอาวุโสชาวลาวเจ้าของรางวัลแม็กไซไซด้านบริการสังคมประจำปี 2548 หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยค่ะล่าสุดก็มีกระแสเรียกร้องอยากให้รัฐบาลลาวเร่งติดตามหาตัวเขาให้พบโดยเร็วไปติดตามจากรายงานกันค่ะแซมซาริฟีผู้อำนวยการสำนักงานภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกของคณะกรรมการนักนิติศาสตร์สากลหรือ ICJ แถลงรายงานข้อเสนอต่อรัฐบาลลาวในการติดตามตัวนายสมบัติสมพรนักพัฒนาอาวุโสที่หายตัวไปตั้งแต่ปี 2555 โดยให้รัฐบาลลาวแลกเปลี่ยนข้อมูลความคืบหน้าและผลการสืบสวนทั้งหมดกับครอบครัวของผู้สูญหายหลังจากที่ผ่านมารัฐบาลเพิกเฉยต่อการให้ข้อมูลกับครอบครัวของสมบัติสมพรมาโดยตลอดนอกจากนี้รัฐบาลควรอนุญาตให้หน่วยงานอิสระและผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดและวัตถุที่อยู่ในเหตุการณ์บังคับหายตัวทั้งรถยนต์และโทรศัพท์มือถือของนายสมบัติรวมทั้งวัตถุอื่นๆในเหตุการณ์ด้วยและยังควรเปิดโอกาสให้หน่วยงานอิสระในต่างประเทศเข้ามาร่วมตรวจสอบแลกเปลี่ยนความคิดเห็นโดย ICJ มองว่าที่ผ่านมากระบวนการสอบสวนของรัฐบาลลาวยังไม่มีประสิทธิภาพเพียงพอด้านนางอังคณานีรภัยจิตประธานคณะทำงานยุติธรรมเพื่อสันติภาพภรรยาของทนายสมชายนีรภัยจิตซึ่งถูกบังคับให้หายตัวไปเมื่อเดือนมีนาคม 2547 กล่าวว่ากรณีของสมบัติสมพรและทนายสมชายสะท้อนความอ่อนแอและขาดความโปร่งใสของกระบวนการยุติธรรมในอาเซียนและยังมีนักเคลื่อนไหวในอาเซียนอีกจำนวนมากที่ถูกบังคับให้หายตัวแต่ไม่มีรายงานต่อสาธารณะ
ทำให้ครอบครัวของผู้สูญหายเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะนอกจากจะไม่ได้รับความเป็นธรรมแล้วหลายครอบครัวยังต้องย้ายที่อยู่อาศัยหรือเปลี่ยนชื่อสกุลเพื่อความปลอดภัยเนื่องจากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากสื่อและหน่วยงานอิสระต่างๆขณะที่นางมาทินดาบ็อกเนอร์ผู้แทนสำนักงานข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติประจำภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กล่าวว่ามีรายงานเจ้าหน้าที่รัฐกดดันไม่ให้นักเคลื่อนไหวคนอื่นๆในลาวอภิปรายในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของนายสมบัติซึ่งถือเป็นการทำลายเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นขณะเดียวกันก็มีนักเคลื่อนไหวจำนวนมากในลาวยุติบทบาทการทำงานเพื่อสังคมเพราะกลัวว่าอาจเสี่ยงตกเป็นเป้าหมายเช่นเดียวกับนายสมบัติด้านนางอึ้งชุยเม้งภรรยาของนายสมบัติกล่าวว่ายังหวังว่าสามีจะยังมีชีวิตอยู่ขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้รัฐบาลลาวดำเนินการตามข้อเสนอของ ICJ อย่างจริงจังพร้อมเรียกร้องให้ประชาคมอาเซียนช่วยกันแก้ปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งไม่ใช่ปัญหาของประเทศใดประเทศหนึ่งเท่านั้นแต่เป็นปัญหาที่ละเมิดหลักกฎหมายสากลเพราะการรวมเป็นประชาคมคือการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแนวทางการแก้ปัญหาระหว่างกันขณะเดียวกันจุดหมายสำคัญของประชาคมอาเซียนก็คือการยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง The last point I want to make is that yes, Sombat is a citizen of Laos, but Sombat is also a citizen of ASEAN. ขณะเดียวกันภรรยาของนายสมบัติก็ยังมองว่าความกลัวและการเซ็นเซอร์ตัวเองโดยไม่แสดงความคิดเห็นต่อประเด็นอ่อนไหวในสังคมลาวเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้การติดตามสืบสวนเป็นไปอย่างยากลำบากสมบัติสมพรหายตัวไปหลังจากถูกพบเห็นครั้งสุดท้ายที่ป้อมตำรวจในนครเวียงจันทร์เมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2555 โดยภาพจากกล้องวงจรปิดชี้ว่าเขาถูกตำรวจโบกให้จอดรถข้างทางและถูกชาย2 คนพาตัวขึ้นรถอีกคันก่อนขับออกไปหลังจากนั้นก็ไม่พบร่องรอยอีกเลยหลายฝ่ายเชื่อว่านายสมบัติตกเป็นเหยื่ออีกรายหนึ่งที่ถูกบังคับให้หายตัวไปโดยเจ้าหน้าที่รัฐณัฐพร เถาตะกูข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน On December 15, 2012, Sombat Sompong, a Lao educator and development worker, was abducted in front of a police post in Vientiane, the capital of the Lao People's Democratic Republic, one of the last remaining communist states left in the world. His kidnapping was recorded on police CCTV, and a copy of it quickly went viral. The footage stunned the world. The Lao police and the Lao government denied any involvement. This is Sombat's story. Kapital ชื่อสมบัติสมพรเป็นลูกสาวไห้ชาวนาธรรมดาแต่มีโอกาสได้ไปเรียนมีโอกาสฝึกการคิดก็เลยมาคิดแล้วเกียมจะตอบคำถามของหลานอยู่แล้ว I met Sombat around 1976, immediately after the end of the Vietnam War. In the early 1970s, people in Laos were just simply fed up with the Vietnam War. There was a widespread feeling that they had had enough of war, that Lao, as good Buddhists, should not be killing other Lao, and all they wanted was peace. My first impressions of Sombat were that he was a really committed and dedicated person to have come back to Laos. I had come from working with refugees, and it seemed like it was a one-way street of Lao people who are leaving the country, and here was a guy who had instead chose to come back. Actually, Sombat was convinced that Laos could be a model for an alternative development, that there were other ways of doing things, where you can reduce poverty, but also empower the people for their own development.
met Sombat at the University of Hawaii. We were students, and I was always with a group of friends from Vietnam, Cambodia, and he's a Lao, so he joined us on some occasions, and we became friends. I had a scholarship from the Institute of Southeast Asian Studies to do my PhD there with the request that I focus my study on Vietnam so that I will be their kind of specialist on Vietnamese studies when I return to work at the Institute in Singapore. Sombat was following a master's course in agronomy. His interest had always been in agriculture because he was a farm boy. I did not notice Sombat very much when I first met him because he's very quiet. He's also physically very small. He doesn't say very much. But later I noticed that this is a serious young guy. At a certain time he will ask some very, very incisive questions. So it was only after that that I noticed him more. I had never thought that I would end up really with Sombat and would spend the rest of my life with him. ท่านสมบัติทุกคนเว้าถึงประเด็นความทุกข์ยากแต่ในความเป็นจริงแล้วความทุกข์ยากมันหมายความว่าแนวใดกันแท้ความทุกข์อันนี้ทางด้านสากลจะเน้นใส่รายรับที่บ่สูงพอหาบ่ถึง$2ต่อมื้อแล้วเพิ่นถึงว่าถือว่าทุกข์ดังนั้นสำหรับความทุกข์สำหรับข้าพเจ้าคือว่าทุกข์กายทุกข์ใจและทุกข์ปัญญา3ด้านนี้ถ้าว่าการพัฒนาและการศึกษาของเฮานี่ส่งเสริมให้คนวิทย์จากทุกข์กายวิทย์จากทุกข์ใจแล้วก็เสริมพลังปัญญาเข้าไปนำกันนี่ถ้าได้3อย่างนี้พร้อมกันแบบสมดุลนี่เฮาจะถึงความสุขแบบถาวรหรือว่าวัฒนาถาวรอันนั้นเป็นความยืนยงของการพัฒนา Laos is located in Southeast Asia, landlocked by China, Myanmar, Thailand, Cambodia, and Vietnam. For the Lao people, their complex history dates back before the mid-14th century, with the founding of the Lan Xang Kingdom. This Lao kingdom ruled the land until it was conquered by the Siamese in the 1800s. The French then moved in and further dominated the Lao by making them part of their Indochina colonial empire. Sombat was born into this story in 1952, the eldest son of a farming family who lived close to the Mekong River. Sombat was bright and eager to learn, so he was encouraged to get an education through the French school system. Meanwhile, next door in Vietnam, Ho Chi Minh was waging the First Indochina War against the French, determined to rid the country of their colonial rule. Finally, in 1954, Ho Chi Minh defeated the French at Dien Bien Phu, and the country was free of foreign control. Laos also gained its full independence from France, but it chose to become a constitutional monarchy, while Vietnam became a communist state. As soon as the French pulled out, fighting began between the Lao Royalist and the local Lao Communist, the Pathet Lao. The Pathet Lao claimed the Lao monarchy, and the Lao government associated with it were corrupt. Sombat grew up experiencing what it is to live as a refugee.
There were times in his life that his family has to escape from the fighting because they are farmers. They don't want to pick sides. They don't want to go with the Pathet Lao or go with the royalist government. After Laos' independence, America soon got involved in the region as well, hoping to block communism from further spreading in Southeast Asia. In 1963, Laos was just beginning to be drawn into the Second Indochina War, that is the Vietnam War. There was a neutralist prime minister backed by the United States. But already there was a communist insurgency up in the northeast of the country, which was beginning to be more active. America's involvement in Laos at the time became known as a secret war. It consisted of the CIA training a guerrilla force of Laotian hill tribesmen, the Hmong, to fight the North Vietnamese who were moving supplies and men along the Ho Chi Minh Trail into South Vietnam to fight the U.S. forces that were there. And to support this secret war, the United States dropped more than 2 million tons of ordnance over a 10-year period, making Laos the most heavily bombed country per capita in recorded history. Both Sombat and I, we had come from a generation of students which were anti-war. We were really abhorred by the severe bombing which was going on. Our interest was to see peace return to the people of these nations. And it is up to them to build their nation. I guess we were idealistic. The Vietnam War ended in April 1975. And then the American presence withdrew from Vietnam. Laos was also very much influenced by the Americans. But when the Americans lost Vietnam, they also withdrew from Laos. After Saigon fell, the Lao Communist Party quickly gained control of the government, and on December 2nd, 1975, declared the country independent of all foreign powers and established the Lao People's Democratic Republic, a brand new, single-party communist state. The core group at the top of the Pathet Lao regime were made up of people who had been attracted to Marxism-Leninism as an ideology. Some of them had formerly been students in France, some were truck drivers, some of them were members of the Lao aristocracy, and some of them were formerly in the French administration. As the Vietnam War came to an end, the Pathet Lao portrayed themselves as devoted to the cause of the people, as an organization that had the people's welfare at heart. When they took over, people didn't really know what to expect. They were told that there would be re-education for government officials and so on, that this would be brief. That was not the case, however, because anyone whom the party suspected could be influential in opposing it was kept in those re-education camps for years and years. Between 1975 and, say, 1982, something like 90% of the educated class that had worked for the former regime left the country. That set the development of the country back by a whole generation, at least. And that was the real tragedy of the effect of the war on Laos.
at the end of the Vietnam War. There were also many urban Vietnamese, Cambodians, and Laotians who left as refugees because they were concerned about the takeover by the communists in their respective governments. So, as students studying outside of Indochina, particularly the Vietnamese and the Laotian students, they were very concerned about what is happening in their country. Some were obviously from families that did not want anything to do with the new regimes. But there were some neutral students who were at loss as to what they should be doing. Should they go back to their home countries or should they remain outside? I think Sombat is definitely a nationalist, but he was politically neutral, and he is really proud to be a Lao. I remembered when I visited his room at the University of Hawaii, he had a Lao flag on his wall. It struck me as something quite unusual. Not only did he have a Lao flag, he also had a sketching that he made himself of Kaisan Phumvihan, who is the founder of the Lao nation. I asked Sombat why did he put that up. He told me he's Lao, and his country now has a new president and a new flag. He thought that he should remind himself and other Lao people who come and visit him that they are all Lao and they should love this new country. Kaisan Phumvihan was the mastermind of the takeover of power in Laos. He believed that Marxism-Leninism could speed up the process of development in underdeveloped countries. He believed that socialism did not exploit the people in the way that capitalism did. I think he was genuine in his hopes that he could make a difference, but he was wrong about the effectiveness of Marxism-Leninism. Sombat came back to Laos for the first time in 1978. He was given a ticket by the Lao government because the government was actively trying to attract Lao students who are studying overseas, both in the US, in America, and in France, to come back to Laos. And he spent about 3 months in Laos. They were sent to a re-education camp where they had to study Marxism, Leninism, and what the new government wants to do, what the government hopes to achieve. Well, he told me about his experience. He said it was very boring because they were all put in a room and then someone would come and read them long tracts about Marxism, Leninism. The instructors were also just reading off a text. And his impression is that they did not know very much beyond the text they were reading. He did say that some of them are very sincere. Therefore, he thought that they're honest, but he was willing to give the new government time. They asked him whether he wants to stay. He said, I'm not going to stay right now because he wanted to finish his degree first. And they let him go back to Hawaii. Sombat decided that he would come back and live in Laos. Because he knew he was coming back, he was not serious about having a relationship, especially with a foreign woman, knowing that it would probably be difficult to start a family in Laos. So we were friends for a long time. Actually, he did not ask me to be with him and live with him and come back to Laos with him.
But I asked him, I said, what do you want to do? You know, we have been hanging around for quite a while. I said, why don't we talk about this and be frank about this? I want to know exactly what his plans were. Then he said he wanted to come back to Laos, and he didn't feel that I would want to come back to Laos with him. So I didn't answer him. I thought for a while, yeah, you know, what? Leave Singapore, go to Laos? I don't have any clue what Laos is. So we left it for a while, and I graduated. I came back to Singapore, but we continued to correspond, and he said, come back to visit, because we're missing each other a lot. So I went back to visit him in Hawaii, and then he said, why don't you consider to come to Laos? Sambat and Shuming finally got married in Hawaii and finally made up their minds to move to Laos in the early 80s. For Sambat, he was home. For Shuming, it took some getting used to. In the beginning, it was not easy. I mean, Vientiane was less than a village. There were about 2 noodle stores open at that time. Electricity was not guaranteed. There wasn't very much in-your-face kind of communism. Yeah, there were some public announcements in the morning, you know, and you every evening blaring through the public speakers, but it really did not affect many people's lives. You know, somehow you know the political system is there, but you can turn a blind eye and have a fairly normal life. Sambat and Shuming soon discovered, however, that leading a normal life in Laos was not going to be easy on many levels. For one thing, since the end of the war, the high socialist ideals of the Politburo had almost run the country's economy into the ground. By 1980, it was a different country entirely. It was a country under the total control of the Palau People's Revolutionary Party, intent on creating a socialist economy. And they did that through nationalizing industry, through state control of all services, control of the economy, the markets, and so on, and the corporativization of agriculture. They wanted Laos to be a country modeled on the Soviet Union and Vietnam. By 1985, it was evident that corporativization of agriculture was just not working. Productivity crashed. The Lao are not naturally inclined to Marxism-Leninism. They're Buddhist, and they didn't take kindly to the termination of all private property, for instance. They thought that if you work the land, you should have the just deserts of your labor, and that it should not be expropriated by the state. And so there was a lot of opposition. So this led to the introduction of limited market economy. With the introduction of a market economy, Laos, almost overnight, opened up to the world. Foreign aid with no strings attached was welcome, and foreign investment encouraged. The reform was economic reform only. So there were economic opportunities, and these allowed individuals, for instance, the sons of powerful politicians within the party, to begin businesses and to exploit the natural production in Laos, and so the economy began to take off.
What crept back in was the old Laos system of political patronage. It meant that the economy became monopolized by the party and the families of party members. In order to start up a business in Laos, you had to be part of the patronage network of a powerful party official. ท่านสมบัติในการตัดสินใจเกี่ยวกับโครงการพัฒนาใดหนึ่งภาคประชาสังคมควรเฮ็ดเวียกร่วมกับรัฐบาลแนวใดแดจะให้ผู้เดียวฮู้เบิดซุแนวเป็นไปบ่ได้หลายหูหลายตาหลายสมองหลายแนวคิดจังซั่นล่ะถ้าเฮาจะฟังแต่รัฐบาลแต่อย่างเดียวโดยบ่มีทางการสะท้อนคืนต่อรัฐบาลจะเฮ็ดเวียกบ่ได้เต็มสมรรถภาพดังนั้นภาคประชาชนต้องมีแนวความคิดประกอบเข้าในการพัฒนาว่ามันมีประสิทธิภาพแล้วบ่เหมาะสมแล้วบ่ Sombat did not have a job when he first came back. He had thought that with his background in agriculture, he would be accepted by the Ministry of Agriculture. He said that it was difficult for him because he was trained in the US. And he felt that the government did not trust anyone who had studied in the United States or had spent time in the United States because the government continued to be suspicious of the American intention. The problem was that by then, with the reintroduction of patronage and so on, the only people who could get important and significant jobs were those who had a revolutionary pedigree. And Sombat did not have a revolutionary pedigree, nor did he have the sort of family connections that might have got him a position in government. So quite early on, Sombat realized that even to work in Laos, it may be difficult for him unless he had support to do his own work. This was why he decided to try to do things outside of the government. To find work, Sombat quickly established a relationship with the American Friends Service Committee, a US-based Quaker group that famously opposed the war in Vietnam and was invited by the Lao government to continue operating in the country after the war. Sombat wanted to do his own agricultural project. He wanted to be independent, but Laos had no mechanism for local non-governmental organizations to be set up. So what we were able to do with Quaker Service Laos was have him operate under our umbrella to provide a mechanism for Sombat to develop a project and have a sort of an institutional home. Sombat's early work was bringing new agricultural techniques to Laos, methods that hadn't been tried in the country before. He called it rice-based integrated farming systems. So it was looking at rice and vegetable production and doing it in an ecologically sustainable way. But the Lao government people didn't know what to make of them at first. On one hand, they welcomed having an aid project and assistance, but there was a lot of suspicion and mistrust of what his agenda was. Ironically, he would tell me that in Hawaii, all the Lao students thought he was a communist, and then he got back to Laos and they all thought he was a spy or something because nobody else was doing the types of agricultural techniques he was doing. Sombat is not a confrontational kind of guy. He's not here to contest any of the government ideas or agenda. He just wants to contribute. Some people describe him as a visionary. Sombat was one of the first in the country to use media to help educate farmers. He quickly put a video team together and started making films. There are a lot of good practices of sustainable development in the world.
The problem is that we are not linking the dots of these best practices. And digital technology can play a very important role here. For example, it can demonstrate that a good practice in one place can be captured digitally and then replay and show in other places. One of the first films they made, initiated under Quaker Service Laos, was about pine reforestation up at the Plain of Jars. He worked with a village on the outskirts of the provincial capital of Phonsavan. He got them to start planting pine seedlings to try to avoid erosion. I think people were real skeptical of it at first, and both the local agricultural officials and the villagers themselves, but they were still willing to try. And I was skeptical myself. It turned out that it worked really well. The provincial government liked the project, and especially liked the film so much, they asked Sambat and his team to make more films. Sambat continued to work in Laos over the next 3 decades, gaining the trust of the Lao people and many in the Lao government. In the early 90s, he was granted permission to open the first Lao non-government organization. He called it PADEC, short for Participatory Development Training Center. They introduced the participatory planning process into the government system and demonstrate to them that by planning with the participation of the community will take the ownership of the project. And when they take ownership, they take better care of the project. Sambat's almost revolutionary concept of taking ownership for your actions quickly caught on, especially among the Lao youth. As PADEC grew and took on more projects, Sambat developed a model for sustainable development that was uniquely Lao. I think in order to have harmony in our society, we should use happiness as our ultimate goal of development. In order to reach that, we need to have a balance between economic development, social development, environmental harmony, and most important of all is the development of our young people. Over the years, Sambat and PADEC won numerous awards for their work in the Lao provinces, as well as many regional and international awards. In 2005, he won the prestigious Raymond Magsaysay Award, which many consider the Asian Nobel Prize. This award is not just for me or for my staff in PADEC. This award is also for our young Lao volunteers and youth leaders who have demonstrated to us, the adults, that they have the capacity and indeed the right to claim the space to determine their own and their community's development pathway. As Laos entered the 21st century, the Lao government made the decision to lift the country out of poverty through aggressively turning its land and natural resources into capital. Large areas of land were taken by private companies. There were massive evictions and environmental destruction. Sambat had no choice but to become more vocal of the development policy. I think the Politburo in Laos has been quite clever in the way that it has encouraged economic development, but refused categorically to institute any kind of political reforms. The party retains total control over the media, over education, over all forms of life in Laos. There is no independent civil society in Laos. I remember Sambat feeling really frustrated by the situation in Laos on many occasions, just seeing the ill-conceived development, the growing corruption. He would be privately very critical of that and talk about being disillusioned at times, but he always seemed to come back to
be able to take it kind of with sort of a Buddhist tranquility and be able to get over it. I never saw him actually come close to wanting to give up. ท่านสมบัติและสำหรับวัยหนุ่มลาวเดเจ้ามีคำแนะนำแนวใดแดเกี่ยวกับเส้นทางในอนาคตของพวกเขา อยากฝากกับคนรุ่นใหม่ว่าพวกคนรุ่นใหม่ต้องคิดให้เป็นและคิดให้เก่งกว่าคนรุ่นเก่าขอให้พวกหลานนั้นจงว่าพากันคิดให้เป็นศึกษาให้รอบด้านให้เป็นองค์รวมให้เสื่อมโยงระหว่างข้างในกับข้างนอก The last time I saw Sombat on the 15th of December was when he came to Sauban and he said, let's go home for dinner. I was driving in my own car and he was driving in his Jeep following me. It was about maybe 6:15 at that time. And we were going, more or less, we were going home together. And we passed the police post. Then when I looked back at my rear view mirror, I did not see Sombat's Jeep anymore. So I arrived home possibly maybe a little bit after 6:30, and he didn't come home. So I called his phone, and the message I got was that the phone was switched off. Again, I did not think about that too much because sometimes Sombat does that. He forgets to switch on the phone. And I waited. By about 10 o'clock, I was really worried. And then about 10:30, we decided to go out and look for him. So we took the car and drove up and down the road that we always drive on, and where I have seen him all along until close to that police post. That same night, we also visited the hospitals, thinking that he could have gotten an accident and someone must have taken him to hospital. But we were told that he was not. Nobody of that description was admitted in any hospital, and waited till morning. We then reported his missing to the local office, the local police station. The whole of Sunday, we looked for him. Called his friends and called various places. Nothing. On Sunday, when we were driving along, we noticed there were police cameras along the road. So we say, why don't we ask the police at the municipality police station to see whether we can look at some of the video cameras that they have along Tauda Road. We went to the municipality police station. Yes, they have a video room. They asked us to go in, and we reported, Sombat was missing. He was in this car, and the last time we saw him was around 6:30, a little bit before 6:30, and this was the road we drove on. And they said, okay, we have police cameras along the way, and they switch on the police camera, and we saw that he was stopped at the police post. The police was standing next to his car, probably asking him to get down from his Jeep to go into the police post. Then we saw next a man dressed in a dark jacket in a motorcycle came by, stopped the motorcycle in front of Sombat's Jeep, ran into the police post, and came out and drove Sombat's Jeep away.
Then later, a white truck with flashing light came by. The police was waving for the truck to stop right in front of the police post. And the next thing we saw 2 or 3 people. One of them was Sombat getting into the white Jeep. And that white Jeep drove away in a hurry. It already started moving before even the car door was closed. It was clearly caught on camera that the Jeep was driving away just as they were closing the car door. And that was the last time somebody was seen. They were very junior police officers minding the video room, and they were watching it themselves, and they were surprised. And we asked for the tape. They say no, they cannot give it to us, but they allow us to film the entire sequence. Then later, we saw a senior officer going into the video room asking the junior officers what's happening. And junior officer, oh, these people say their relative is lost, and we were showing them the videotape. Then we sensed that, we better get out of that place. So we just left before the guy was able to stop us. We went back to the police station to see whether we can get the original tape. The video room was closed. The people who showed us the film were not there also. Nobody can enter the video room now. The cell phone copy of the CCTV footage quickly went viral. The images stunned the world. Outrage quickly followed. The Lao police and the government denied any involvement. The reaction from Laos civil society at first was disbelief, then shock, and then fear that this could happen to anyone in the country. Sombat Somphone became a victim of an enforced disappearance. This kind of abduction is a breach of human rights. We call on the EU High Representative to closely monitor the case. It is absolutely crucial that the Lao authorities take all necessary steps to end arbitrary arrests. The world is watching this case very closely. Many pointed to Sombat's recent involvement in a people's forum held in Vientiane as the breaking point. The forum was attended by citizens from all over the world, including Lao nationals. It openly discussed land rights issues. Sombat gave a keynote speech that reflected his well-known beliefs. Sustainable development, along with good governance, was essential for the future of the country. Laos security forces, however, appeared to find the meeting subversive and a threat to the state. At the forum, there were large numbers of plainclothes security agents. They were all over, taking photographs, taking notes. 8 weeks later, Sombat was disappeared. Basically, I think what you had at the Asia-Europe People's Forum was people spontaneously coming up to express their worries that their lands were being lost. And so I think in the mind of the Lao government that this was an organized effort instead of a spontaneous effort, that there was a mastermind. So my sense is that they thought that the mastermind was Sombat, and that's when they acted. Rumors quickly spread through Vientiane of a blacklist with names on it of who was next. A number of people even fled to Thailand just in case the list was real. It was almost like being back in the 70s again, when the communist Pathet Lao first took control of the country. As the days passed and Sombat remained missing, the diplomatic community sought answers from the Lao government.
We were very closely in contact with Brussels headquarters the whole time. Everybody was very concerned and surprised. We were very much improving relations all the time with Laos, and this was a backward step. The Lao government quickly issued a statement of concern and called for a police investigation. At the same time, they also suggested the kidnapping might be related to a private matter, over a conflict in business, perhaps. We had a high-level human rights dialogue with the Lao authorities after the disappearance of Sombat. And what we always do is we invite civil society to meet us, the EU side, so that we can hear what the views are on human rights in Laos. And what was surprising is how very few representatives actually turned up. Many are not prepared even to be seen meeting with the European Union. During the 6-month period after Sombat's disappearance, the Lao government issued 3 official updates of the police investigation. Each update stated that Sombat, nor any suspects or motive, could be found, and that the investigation was continuing. The Lao government also refused any technical expertise that was offered, especially to help analyze the CCTV video for faces and license plates. They claimed nothing could be done to improve the image, so no outside help was necessary. There was a general reflection as whether or not it would be useful to have sanctions against Laos. This was a matter that was discussed, but no particular measures were taken by anyone in the Western international community. Soon after Sombat's disappearance, members of parliament from the Philippines, Malaysia, and Indonesia met with the Lao government, seeking answers. When we went to Laos, we wanted to see if we could get the Lao government to surface Sombat as quickly as possible. All the officials, we met said they didn't know what had happened, but that the police was onto the case. So it was like going up against a blank wall all the time. But the visit made it very clear to the officials in Laos that parliamentarians in ASEAN were concerned, and that it was also a warning, not to touch him and to surface him as soon as possible. The Lao government remained silent on Sombat's case for another 3 years. Finally, in 2015, at its UN Human Rights Review in Geneva, various member states pressed for an update. The missing of Sombat Somphone's is shocking news for the Lao government. We have been wondering why he went missing exactly during this time. I would like to confirm that the Lao government has never had any hidden negative attitude toward him. His missing is concerned by the Lao government like the missing of any Lao citizen. Some organizations even made accusation that the Lao government might have been involved in the missing. These accusations can be refuted by referring to the mere fact that the incident happened in front of a police CCTV camera, and the police authorities cooperate sincerely with his wife and relatives, allow them to view and record the CCTV footage. I would like to give assurance that the concerned authorities of the Lao PDR are still seriously conducting the investigation and will continue to do so. I don't pretend to know what happened to him or the reasons. What I think is more significant is the way in which the government has stalled over investigating Sombat's disappearance. I mean, who could possibly be embarrassed by any revelations? That's the question I think that would have to be asked. I would like someone at least try to explain what does Sombat do which has
been so threatening? And if it's not threatening, if it was just an act of an individual, then, fine whoever has taken him. I think this is government's responsibility. Investigate openly and transparently. Find whoever who has taken Sambat, or where Sambat is, and let him come home. I've always been an optimist. I think it's quite possible that there will be a younger, much more open leadership that will emerge, and that then we'll be in a position to find out a lot more about what really happened. I wouldn't presume to tell the Lao what to do. I'm a foreigner. It's their system. What advice would I give to a young student returning from studying overseas back to Laos? I wouldn't have to give them any advice, because they would know very well that the only way that they're going to have any influence on what happens in the country is to join the party. Find themselves a patron, interest that patron in some kind of reform measure, and work their way up to the point where they can do something themselves. I think Laos has a lot of potential. Potential to develop its resources, potential to develop its people. All we need is a good strategy. I think we can lift ourselves out of poverty, the real poverty. I have no choice. I cannot remain silent. I cannot let the life work of Sambat for building a better society in Laos and for the Lao people disappear like him.เหตุการณ์หายสาบสูญของท่านสมบัติสมพรที่เป็นข่าวโด่งดังมาหลายอาทิตย์แล้วอาจมีผู้คิดว่าจะคอยมิดไปเช่นเดียวกับเหตุการณ์อื่นๆที่ทางการลาวบ่อยากให้ไผฮู้หรือว่าฮอดนั่นกลับกลายเป็นว่ายิ่งนับมือขยายวงกว้างออกไปดังเวียงไสมีรายงานมาเสนอทานในอันดับต่อไปเกือบ1 เดือนแล้วที่ท่านสมบัติสมพรผู้เชี่ยวชาญด้านการปลูกฝังและการพัฒนาชุมชนของลาวเจ้าของรางวัลมักเซไซปี 2005 ได้หายสาบสูญไปอย่างบ่มีห่องหอยในแรงวันเสาร์ที่ 15 ธันวาหลังจากที่ตำรวจจราจรได้อัดรถของทานเพื่อกวดเอกสารสำเนาภาพบันทึกจากกล้องวงจรปิดที่ครอบครัวและเพื่อนร่วมงานของท่านสมบัติได้เอาลงในสื่อสังคม YouTubeแสดงให้เห็นว่าท่านสมบัติลงจากรถย่างเข้าไปในป้อมตำรวจต่อมาระยะหนึ่งก็มีชายผู้หนึ่งขี่รถจักรมาจอดอยู่หน้ารถของท่านสมบัติแล้วขับรถของท่านสมบัติไปโดยปะรถจักรของตนจอดทิ้งไว้บนเก่าต่อมาอีกบ่ดน
ก็มีชายผู้หนึ่งออกมายืนอยู่บอนที่รถทานสมบัติเคยจอดอยู่คือกับว่าล้อท่าผู้ใดผู้หนึ่งอีกบ่ดนก็มีรถกระบะสีอ่อนหรืออาจเป็นสีขาวที่เปิดไฟฉุกเฉินแล่นเข้ามาจอดและต่อมาก็มีชาย 2-3 คนออกมาซึ่งสันนิษฐานว่าแม่นทานสมบัติผู้หนึ่งฟ้าวขึ้นรถกระบะคันดังกล่าวซึ่งหีบแล่นออกไปทั้งๆที่ประตูรถยังอัดบ่ทันแจบเถื่อซ้ำเมื่อภรรยาสาวสิงคโปร์ของท่านสมบัตินางอึ้งชุยเม่งบ่เห็นสามีมากินข้าวแลงดังที่นัดหมายกันไว้จึงเกิดเป็นห่วงและไปซอกถามหาตามห้องหมอทั่วนครเวียงจันทน์เพราะย่านว่าบางทีท่านอาจจะประสบกับอุบัติเหตุก็เป็นได้แต่ปรากฏว่าบ่มีไผฮู้เหตุหยังเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนของนครเวียงจันทน์กล่าวต่อเสรีว่าได้รับแจ้งการหายตัวของทานสมบัติจากทางครอบครัวในมื้อวันจันทร์ต่อมาและได้เริ่มสืบสวนแล้วเนื่องจากว่าเวียกการของทานสมบัติเฮ็ดให้ทานเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในวงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาในระดับของเขตและระดับสากลจึงมีผู้ให้ความสนใจเกี่ยวกับการหายสาบสูญแบบบ่มีหอหอยของทานและติดตามฟังข่าวคืบหน้าอย่างใกล้ชิดพร้อมทั้งออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลลาวเร่งสืบสวนและซอกหาทานสมบัติสมพรไว้ที่สุดเท่าที่จะไว้ได้เพราะตั้งแต่ทานสมบัติหายตัวไปเกือบ1 เดือนแล้วนั้นทางการลาวได้ออกแถลงการเพียงสั้นๆจำนวนหนึ่งแบบบ่ให้รายละเอียดว่าทานสมพรอาจมีเรื่องขัดแย้งทางส่วนตัวหรือทางธุรกิจซึ่งทางครอบครัวและผู้ที่รู้จักทานดีบ่คิดว่าเป็นเหตุผลที่แท้จริงส่วนมาดามแคเรนบีสจวตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำลาวกล่าวในเวลาให้สัมภาษณ์ข่าวว่าเอาแท้ๆบ่มีไผได้ยินหยังอีกนอกจากแถลงการสั้นๆของทางการลาวที่บ่ได้ให้ความกระจ่างแจ้งแต่อย่างใดบ่มีรายงานครบถ้วนว่าการสืบสวนไปฮอดไสแล้วหรือว่ามีเหตุการณ์หยังแดในปัจจุบันการสอบถามใดๆกับเรื่องนี้จะได้รับคำตอบว่าให้ติดตามเบิ่งในสื่อทางการของลาวเท่านั้นซึ่งก็เท่ากับว่าบ่มีการแถลงข่าวคืบหน้าใดๆนั่นเองการที่ภาพบันทึกจากกล้องวงจรปิดที่ทางการลาวได้ติดตั้งไว้เมื่อ 2-3 ปีก่อนเพื่อติดตามกวดกาการเคลื่อนไหวของผู้ที่ทางการลาวเอิ้นว่าคนบ่ดีนั่นแสดงให้เห็นว่าท่านสมบัติหายสาบสูญไปในเวลาที่อยู่กับเจ้าหน้าที่ตำรวจคงปฏิเสธได้ยากว่าตำรวจบ่ฮู้เห็นนำถึงว่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องโดยกงหรือบ่ก็ตามและการที่ต่อมาทางการลาวบ่ยอมให้ครอบครัวยืมภาพที่อัดจากกล้องวงจรปิดเพื่อนำไปให้ผู้เชี่ยวชาญวิจัยเบิ่งนั่นยิ่งเฮ็ดให้มีการระแวงสงสัยว่าทางการลาวพยายามปิดบังความจริงและอยากให้เรื่องแก่ยาวออกไปดนเท่าที่จะดนได้โดยหวังว่าเรื่องจะคอยมิดไปเองดังหลายๆเหตุการณ์ที่สืบสวนบ่เข้าบ่ออกผ่านมาแล้วนั่นปรากฏการณ์ที่น่าสังเกตยิ่งก็คือคนลาวในประเทศที่บ่กล้าออกเสียงวิพากษ์วิจารณ์ภาครัฐอยู่แล้วพากันออกความเห็นในสื่อสังคมหรืออินเทอร์เน็ตอย่างหลวงหลายอันพอสรุปได้ว่าท่านสมบัติได้แสดงท่าทีที่ขัดแย้งกับภาครัฐซึ่งเป็นสิ่งที่บรรดาผู้นำขั้นสูงของสปป.ลาวรับบ่ได้จึงได้เฮ็ดให้ท่านสมบัติหายสาบสูญไปนอกนั้นยังเชื่อกันว่าเป็นไปบ่ได้ที่ทางการลาวจะบ่ฮู้ว่าแม่นไผเอาตัวท่านสมบัติไปในระบอบเผด็จการในสปป.ลาวปัจจุบันแม้นแต่ไก่เสียตัวเดียวก็ยังสืบและจับผู้ร้ายได้ภายในมื้อ 1-2 มื้ออันนี้แม่นคนผู้หนึ่งรถใหญ่คันหนึ่งหายไปแต่สืบบ่ได้ว่าไผเอาไปใส่นั่นเป็นไปบ่ได้นอกจากว่าจะเฮ็ดหนี้กินเพิ่งเท่านั้นถ้าทางการลาวคิดว่าเรื่องการหายสาบสูญของท่านสมบัติสมพรจะคอยมิดไปนั่นคงจะเป็นการคาดคะเนที่ผิดอย่างหลวงหลายเพราะยิ่งดนไปเท่าใดความเป็นห่วงน้ำชะตากรรมของทานยิ่งมีหลายขึ้นและองค์การจัดตั้งสากลต่างๆก็บ่ได้ปล่อยให้ลืมได้โดยเฉพาะองค์การจัดตั้งต่างๆในประเทศไทยที่ลึ่งเคยกับทานสมบัติเป็นอย่างดีเนื่องจากเคยร่วมงานอย่างใกล้ชิดกับทานมาเป็นเวลาดนนานเช่นเดียวกันกับนักวิเคราะห์และหนังสือพิมพ์ที่มีชื่อเสียงในหลายประเทศโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาเช่นหนังสือพิมพ์ New York Times และ Asia Wall Street Journal เป็นต้น
บทเขียนส่วนหลายจะรับรู้ว่าปี 2012 เป็นปีที่สปป.ลาวได้ประสบผลสำเร็จในหลายด้านดังจะเห็นได้จากการเป็นเจ้าภาพของกองประชุมสุดยอดอาเซียนในเดือนพฤศจิกายนปี 2012 ซึ่งมีส่วนเฮ็ดให้สปป.ลาวถูกสิ่งซ้อมหลายขึ้นแต่เก่ามาหลังย้อนว่าทางการลาวควบคุมสื่อมวลชนอย่างเข้มงวดและใช้เป็นอาวุธในการโฆษณาสวนเสือการปราบปรามผู้ที่บ่เห็นพร้อมหรือผู้ที่มีพฤติกรรมขัดแย้งกับแนวทางของภาครัฐจึงบ่ค่อยมีการกล่าวถึงเลยนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนเชื่อว่าการลักพาตัวบุคคลที่สำคัญอย่างทานสมบัติไปนั่นเป็นการเตือนองค์การจัดตั้งเอกชนอื่นๆบ่ให้แตะต้องภาครัฐเป็นอันขาดส่วนทานโทมัสฟูลเลอร์แห่งหนังสือพิมพ์ New York Times ของสหรัฐเว้าว่าในระยะหลายปีหลังนี้สปป.ลาวคอยปรับปรุงระบบผักโทนของตนให้ทันสมัยขึ้นแต่หากยังปราบปรามผู้ที่คัดค้านตนอยู่ต่อไปและฝ่ายป้องกันความสงบก็เคยมีส่วนเกี่ยวข้องกับการสังหารพวกอพยพลาวที่ต่อต้านสปป.ลาวอยู่ประเทศไทยมาแล้วท่านฟูลเลอร์กล่าวต่อไปว่าในขณะที่สปป.ลาวเปิดประเทศและหันไปหาระบบนายทุนหลายขึ้นความเข่งตึงก็เพิ่มขึ้นเช่นกันระหว่างผู้นำหุ้นเก่าและผู้นำหุ้นใหม่ระหว่างรัฐบาลที่อยากให้มีความโปร่งใสหลายขึ้นและผู้ที่นิยมระบบที่ปิดลับผู้ที่ต่อสู้กับรัฐบาลที่มีสหรัฐหนุนหลังในซุ้มปี 1960 และ 1970 นั่นถึงว่าจะแม่นผู้ใดเอาตัวท่านสมบัติสมพรไปก็ตามแต่เพื่อเป็นการแสดงให้โลกเห็นว่าสปป.ลาวเป็นประเทศที่มีคือมีแปรและรับผิดชอบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศของตนภายใต้การรู้เห็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจทางการลาวควรออกมาเปิดเผยให้รู้เป็นระยะเกี่ยวกับผลการสืบสวนที่ว่ากำลังดำเนินอยู่นั่นเพื่อเป็นทั้งขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวและเพื่อนร่วมงานทั้งหลายของทานสมบัติฐานะของภาครัฐลาวในปัจจุบันบ่ต่างหยังกับขี่อยู่ถึงหลังเสือภาครัฐจะเป็นผู้ตัดสินว่าจะเลือกทางลงที่สง่างามและปลอดภัยหรือว่าจะเฮ็ดหูหนวกกินฟ้านต่อไปซึ่งอาจจะเฮ็ดให้ตนตกไปอยู่ในท้องเสือก็เป็นได้สบายดีChina, Canada หรือเจ้าจะอยู่ Russia เจ้าจะอยู่ England อยู่ New Zealand Philippines India หรือเจ้าจะอยู่ Cambodia เวียดนามหรือ Australia เจ้าจะอยู่ Japan ฝรั่งเยอรมันหรือ Finland มาเลเซียหรืออยู่อเมริกาเฮาเป็นคนลาว We are คนลาวจะอยู่ไสก็ยังเป็นลาวเฮาฮักคนลาว We
พ่อปูนเจ้าจะเป็นเด็กน้อยไม่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันอายหรือเป็นแม่ห่างพ่อไม่เป็นเอาเป็นอาเป็นน้าเป็นลุงเจ้าจะเป็นผู้หญิงหรือเจ้าจะเป็นผู้ชายเป็นผู้บ่าวหรือผู้สาวเอาเป็นลาวเฮาเป็นคนลาว We are คนลาวจะอยู่ไสก็ยังเป็นลาวเฮาฮักคนลาว We are คนลาวเป็นลูกลาวล้านลาวเจ้าจะเป็นไทยดำหรือเจ้าจะเป็นไทยปากเซ่เจ้าจะเป็นไทยเวียงหรือเจ้าจะเป็นไทยเมืองหลวงโอเจ้าจะเป็นทีเชอร์เป็นดรัมเมอร์หรือเบสกีตาร์หรือเป็นนักเขียนธรรมดาพ่อค้าแม่ขายสาวให้สาวนาเจ้าจะเป็น professor ตำรวจทหารหรือด็อกเตอร์หรือเจ้าจะเป็น lawyer เป็นนักกีฬาเฮาเป็นคนลาว We are คนลาวจะอยู่ไสก็ยังเป็นลาวเฮาฮักคนลาว We are คนลาวเป็นลูกลาวล้านลาวเฮาเป็นคนลาว We are คนลาวจะอยู่ไสก็ยังเป็นลาวเฮาฮักคนลาว We are คนลาวเป็นลูกลาวล้านลาวเจ้าจะอยู่ประเทศใดอยู่เมืองลาวอยู่เมืองไทยอยู่แอฟริกาไชน่าแคนาดาหรือเจ้าจะอยู่รัสเซียเจ้าจะอยู่อังกฤษอยู่นิวซีแลนด์ฟิลิปปินส์อินเดียหรือเจ้าจะอยู่แคนโบเดียเวียดนามหรือออสเตรเลียเจ้าจะอยู่ญี่ปุ่นก็ลองเยอรมันหรือฟินแลนด์มาเลเซียหรืออยู่อเมริกาเฮาเป็นคนลาว We are คนลาวจะอยู่ไสก็ยังเป็นลาวเฮาฮักคนลาว We are คนลาวเป็นลูกลาวล้านลาวเจ้าจะเป็นแม่เฒ่าหรือเจ้าจะเป็นพ่อตู้เจ้าจะเป็นแม่ย่าหรือว่าเจ้าเป็นพ่อปู่เจ้าจะเป็นเด็กน้อยไม่เป็นน้องเป็นเพื่อนกันอายหรือเป็นแม่ห่างพ่อไม่เป็นเอาเป็นอาเป็นน้าเป็นลุงเจ้าจะเป็นผู้หญิงหรือเจ้าจะเป็นผู้ชายเป็นผู้บ่าวหรือผู้สาวเฮาเป็นลาวเฮาเป็นคนลาว We are คนลาวจะอยู่ไสก็ยังเป็นลาวเฮาฮักคนลาว We are คนลาวเป็นลูกลาวล้านลาวอยู่ประเทศใดอยู่เมืองลาวอยู่เมืองไทยอยู่แอฟริกาไชน่าแคนาดาหรือเจ้าจะอยู่รัสเซียเจ้าจะอยู่